Hver ertu skil? Hver ég? Já. Yngir af Gilos. Breiðhildingur. Þú ertu upp alinn í Breiðholt? Já. Rúmlega þrítur. Bylgjað á litlu plastbreyti þínu. Já. Það var alltaf að tíka. Já, trúið slíka mér. Áður en að kom nógs. Það sniðið. Ég held ég bara fyllt þessari flóðu þegar að Línisport kom og síðan kom Variflex og... Ég hef búin að þekki þig alveg bara mest allt mitt líf, sko. Þú hefur ekkert breyst. Já, held... Er alltaf svo unglegur. Þetta er eitthvað gott svona DNA eða eitthvað svona þess. Ég er að koma með bumbu núna maður. Nei, já. Ég er að fara að gera eitthvað. Já, erum að gera eitthvað. Já, skeita. Já, nákvæmlega. Já. Það er akkur það sem ég ætla að fá þetta að gera núna. Ég veit ekki hvernig þetta áttur að ganga, sko. Jú. Ég er alveg bjartsýnn, sko. Djúvill er heitt í bílinni. Það er ógeðslega heitt hérna. Mér finnst bara svona passið, sko. Núna. Hambrísu beðið hér. Ég veit ekki hvort það þú leða bílir. Gæti bara að affælga bílir, sko. Það taka einhverja sensa, sko. Hitað upp bara svona tilfinningulega, bara að... Já, verið rólegur að fara hann á von í samt. Já, hérna. Hún með húið. Næs. Nei, það þessu bretti ennþá. Ég fekk mér svona bretti á sama tíma þú. Ég er búin að eiga 20 bretti síðan. Það er tveimur ár. Tvö ár? Fokk, að ég Það taka smithgrændinu niður í fyrsta. Aftur. Jammari þó. Og ég að tala hérna yfir. Og sín hérna. Og alveg yfir þetta. Já, ég held það. Þú rétt í það. Þú getur þetta leik. Ég ætla að gera það. Yeah. Bomba þetta bara getur þetta leik. Mistæstu þið? Gammal. Svona er þetta. Strákar, þið verðið að hvetja hann. Þið megið ekki verið með einelti. Getur ekki að gefa stuð upp. Það er ekki Breiðholt að gefa stuð upp, sko. Nei, nú verður að gera það, sko. Getur ekki látið lítið badn kallað þið feilir, sko. Feilir! Það vorum við ekki að tala um að banna það ekki einir. Eru? Já. Það búlið það. Já. Já. Búlið þetta með það. Gerðu það fyrir Breiðholt. Einu sinni. Sem þýður alveg 10 sinni niður. Það bara orðinn gamall. Þetta er alltaf leið. Er hendur sem dansur? Wow! Veistu að ég get? Jú. Hvað ertu að fara? Ertu bara að fara heim? Ég ætla bara að láta. Get fúll. En þú, ég átti svona inn í hér. Já, ég sko púli þetta. Klikka eitthvað hérna, mjöðumillu. Ég ætla ekki að fara að drepa mig. Þú stóðu samt alveg vel. Já.